Merhaba, ben Esra Aysun. British Council Sanat Direktörüyüm. Vav İstanbul'un da Türkiye küratörlüğünü yapıyorum. Bugün burada tuğla bir duvar önündeyim. Kısa saçlıyım, kahverengi gözlerim var, küpe taktım, üzerimde de siyah bir ceket var. British Council olarak Kültürde Kadın Gücü programımızı pandemi döneminde üretimlerini izleyiciyle buluşturamayan kadın sanatçılar için özellikle kurguladık. Bu çağrımıza yanıt veren sayısız başvurudan bugün sizlerle iki sanatçımızın işlerini paylaşıyor olacağız. Yaratıcı alan olarak tanımladığımız kültür ve sanat sektörüne baktığımızda ağırlıklı olarak kadın sanatçıları ve bu alanda çalışan kadın profesyonelleri görüyoruz. Yepyeni bir jenerasyon var önümüzde. Hepsi toplumsal cinsiyet eşitliği için seslerini mümkün olduğu kadar yüksekte çıkarıyorlar ve üretimlerini mümkün olduğu kadar kapsayıcı ve erişilebilir kılarak yepyeni bir izleyici kitlesi yaratıyorlar. Bugün sizlerle onları paylaşmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Şimdi sözü Duygu ve Dilan'a bırakıyorum. İyi seyirler. Merhaba, ben Dilan Balkay, 25 yaşında bir kadın müzisyenim. Şu an Babylon sahnedeyim. Arkamda enstrümanlarım var. Üzerimde kareli kahve tonlarında bir ceket var. Saçlarımın yanı kısa, üstü uzun topuz ve gri. 9 yaşından beri trompet çalıyorum. Uzun yıllar çeşitli orkestralarda çaldım. 2013 yılında sokak müziği yapmaya başladım. Üretim yapmaya da o sıralarda başladım, kendi müziğimi üretmeye. 2016 yılında daha profesyonel sahnelerde çalmaya başladım. Türkiye'nin popüler alternatif müzisyenlerine eşlik etmeye başladım. 2016'dan beri de bunu yapıyorum hala. 2019'da kendi parçalarımı yayınlamaya başladım. O zamandan bu yana 4 tane tekli çıkarttım. Şu anda kendi albüm üzerine çalışıyorum. Vav İstanbul için 3 parça hazırladım. Parçaların sözü ve müziği bana ait hepsinin. 2 tanesini elektronik altyapıyla çaldım. İlk parçada looplar kullandım. Üzerine klavye, yani synthesizer ve trompet ve vokal kullandım. Son parçayı akustik gitarla çaldım. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği aslında küçüklüğümden beri ensemde hissettiğim bir şey. Burada Türkiye'de yaşayan bir kadın olarak. Çocukluğumuzdan beri sürekli duyduğumuz bir işi kız gibi yapmanın kötü, erkek gibi yapmanın, hatta adam gibi yapmanın iyi olduğuna dair dilimize yerleşmiş bu söylemler. Zaten aslında şu an günümüz toplumunda kadının ve erkeğin yerini ne yazık ki açık bir şekilde belli ediyor. Ben bir kadın müzisyen olarak da bunu tabii ki günlük hayatımda da, profesyonel hayatımda sık sık yaşıyorum. Ama çoğu zaman yani en rahatsız edici şey sanırım çok gündelik şeylerden bile bir kadın olduğun için taviz vermek durumunda hissetmek kendini sürekli. Sürekli kendini daha güvende hissetmek için kontrol etmek. Şunu yapacağım ama şimdi canım sıkılmasın yapmayayımlerle uğraşmak sürekli. Tabii son yıllarda artan kadın cinayetleri, kadına karşı şiddet olayları da bu güvensizlik ortamını arttırıyor. Eminim yani bütün kadınların benim gibi hissettiğinden. Ve erkeklerin çoğunun da bu şekilde hissetmediğinden, bunları düşünmek zorunda kalmadığından. Ama işte sosyal medyanın gücüyle belki bu aralar kadınlar yalnız olmadıklarının farkında, birbirlerine ulaşabiliyorlar. Dünyanın başka bir yerinde olan tatsız bir olay bir şekilde büyük bir harekete dönüşebiliyor. Böyle yalnız olmadığımızı hissetmek, boyun eğmemek, birlikte kalmak bence bu problemleri çözmemizi sağlayacak. Buna inanıyorum ve bekliyorum heyecanla. Vav İstanbul'un yaptığı festivalin bir parçası olmak çok değerli ve çok mutluluk verici benim için. Bir kadın müzisyen olarak, kadın enstrümanist olarak kendime özgürce üretebildiğim bir alan sağlanmış gibi hissediyorum. Ve bunun için çok teşekkür ediyorum festivali düzenleyen, katkı sağlayan herkese. Burada olduğum için çok mutluyum, çok teşekkür ederim.
Mümkün değil doyması, bilmez hiç yetinmeyi. Aynı değil olduğuyla olmak istediği, yazık. İstiyor ki olsun hepsi onun aynı anda. Çünkü bilir yer kaplamaz ahir zamanda. Bölünebilse parçalanmadan olduğu kadar sayabilirsen. Bak içimde benden kaç tane var. Hepsi olmak ister tek, birleşsinler istiyorsan otur çek bir duman çek. İstediği bugün buysa yarın başka. İnsan işte. Dünya durur derdi, bitmez hep şikayet. Aklı boşta. İstediği bugün buysa yarın başka. İnsan işte. Dünya durur derdi, bitmez hep şikayet. Aklı boşta. Gezinir bir boşluktan ötekine, bilmez yerini. Elinde olsa olmamak olurdu tek dileği. Birikir uyutmayan kaygıları ceplerinde. Bilinir kol gezerdim korkular derinlerinde. Bölünebilse parçalanmadan olduğu kadar sayabilirsen. Bak içimde benden kaç tane var. Hepsi olmak ister tek, birleşsinler istiyorsan otur çek bir duman çek. İstediği bugün buysa yarın başka. İnsan işte. Dünya durur derdi, bitmez hep şikayet. Aklı boşta. İstediği bugün buysa yarın başka. İnsan işte. Dünya durur derdi, bitmez hep şikayet. Aklı boşta. Her şey bir anda oldu. Bana baktın, beni gördün. Ağır çekimde süzülürken. Yemin
yemin ederim bendim o güldün sandım. Kasıldı midem, dur gitme bir şey diyeceğim, sen de hissettin değil mi? Kapattım gözlerini ve bana aktı. Bir anda her şey durdu, değerken ellerimiz, kaçırdık gözlerimizi. Sen omzumda yatarken ben tuttum nefesimi, çıkarmadım sesimi. Öylece durdum, hızlandı nabzım. Ya bir şey sormam lazım, sen de hissettin değil mi? Kapattım gözlerimi ve sana aktım. Hepsi kafamda oldu. Bana bakmadın, beni görmedin. Parmak uçlarımız değerken biliyorum pek bir şey hissetmedim. Olsun, düzelir nabzım. Kafayı takmamam lazım. Boş verdim hissettiğimi. Kapattım gözlerimi, bir nefes aldım. Hepsi kafamda oldu. Bana bakmadın, beni görmedin. Parmak uçlarımız değerken biliyorum pek bir şey hissetmedin. Olsun, düzelir nabzım. Kafayı takmamam lazım. Boş verdim hissettiğimi. Kapattım gözlerimi, nefes aldım. Uyandım. Elimde değil, çekiyor beni tenin, yok mu yolu? Çizgilerine değmenin belli sonu. İyi değil hikayenin, kaçmam gerek. Değmesin elime elin, ya dursun ya geçsin belli. Gelmeyeceksin ya sussun durulsun. O pis bulanık sularım aransın bulunsun. Sarsın belini kollarım, sonunda benimsin derken biter rüyalarım. Gözlerin ne güzel, hemen kaçayım kirpiklerine. Takılır kesin düşerim, bulma beni. Derinlerinde yaşayıp yol bulup damarlarında gezeyim. Ya dursun ya geçsin belli. Gelmeyeceksin ya sussun durulsun. O pis bulanık sularım aransın bulunsun. Sarsın belini kollarım, sonunda benimsin derken biter rüyalarım. Ya dursun ya geçsin
ya sussun durulsun. O pis bulanık suların aransın bulunsun. Sarsın belini kolların, sonunda benimsin derken biter rüyalarım yeter. Merhaba, ben Duygu Demir. Şu anda bir konser salonundayım. Cello sanatçısıyım. Üzerimde uzun siyah bir kıyafet, uzun dalgalı saçlarım var. Ben 26 senedir cello'yla uğraşıyorum. Yaklaşık 15 senedir bestecilik çalışmaları yapıyorum. Çok farklı alanlarda eserler üretmeye gayret ediyorum. Bunun içinde dünya cazı, rock, film müzikleri, doğaçlama müzikler ve çok farklı stillerde başka müzikler de mevcut. Kendi yolumda yaratıcı müzisyen olarak anılmaya çalışıyorum. İlk olarak çaldığım parçanın ismi Heart Smile. Heart Smile, zor zamanlardaki acı gülümsemelerimizi anlatan bir parça. Genellikle rock içeriğine yakın klasik yapıdan çıkan biraz daha sert bir parça. Özellikle pandemi döneminde mücadele halindeyken gülümsemeye çalışmak ve ayakta kalmaya çalışmakla alakalı, mücadeleyle alakalı. İkinci parça Dilbaz'dı. Dilbaz benim daha önce sözlü bir caz parçası ve ensemble için yazmış olduğum bir parçaydı. Cello için albümümde aranje ettiğim versiyonunu çaldım, solo cello için. Dilbaz daha çok enhel hak, insanın ben Tanrıyım'a ulaşmasıyla ilgili bir yolculuğu anlatan bir parça. En son parça Deli Diken benim ilk göz ağrım. Cello için yazmış olduğum, epey de eski bir parça. 2009'da yazmıştım zannediyorum. Cello için yazmış olduğum ilk ciddi cello bestesidir. Türkü formunda ve daha sonra barok müzik esintileri ve çeşitli yapılar taşıyan farklı formda bir eserdir. Türkiye perspektifinden bakarsak bu konuya henüz fırsat eşitliği konusunda çok gerilerde bir ülkeyiz. Yani bir kadının toplumda anne ve aileye bağlı bir birey olmadan kendi kendine var olması henüz tamamen kabul edilmedi Türkiye'de. Ve özellikle aile içi şiddet ve taciz olayları yüzünden hepimiz çok üzülüyoruz ve bu konuda 2 jenerasyon eğitim vermemiz gerektiğini, ancak bu şekilde bir yol alabileceğimizi düşünüyorum. Bir kadın sanatçı olmak, bir kadın enstrümantist besteci olmak, şarkıcı olarak kadın olmak çok problem değil Türkiye'de ama grup lideri, projelerin başındaki insan, aranjör ve besteci, film müziği bestecisi olarak kabul edilmek, ciddiye alınmak çok fazla zaman alıyor. Ve hala çok klasik müzisyen gözüyle bakıp hani beste yapan bir müzisyen olduğunu kabul etmemek için özellikle bir direniş görüyorum erkek müzisyenlerden ama gerçekten çok gönül veren insanlarda bunu görmüyoruz tabii ki. Müzik için seven herkes desteklemeye çalışıyor. 10 aylık büyük bir karantina ve ağır bir hastalık atlattım. Ben de Covid mağdurlarındanım. Uzun zamandan sonra mesleğimizi ve yaratıcılığımızı ve kadın olarak, bir sanatçı olarak kabul edilmiş olmak benim için çok kıymetli. Özellikle festivale buradan çok teşekkür ediyorum. Bu benim için çok güzel bir fırsat ve birazcık müziğimize, sanatımıza geri dönmek için güzel bir vesile oldu. O yüzden dünyadaki bütün WOW festivalleriyle beraber bu tema altında birleşmiş bir şeyin içinde olmaktan açıkçası gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Müzik